Un déficit ta wòrdu okashoná prinsipalmente pa e falta di informashon, formashon, kapasitashon i interes ophetivo di komunidat pa ku desaroyonan riba tur nivel den tur aspekto di un komunidat. Kòrsou ta padesé di eskases di informashon presiso, konsiso, ophetivo, mas aun falta di kapasidat, kapasitashon i formashon di siudadania en general pa fiha un posishon no emoshonal ophetivo pa ku e emoshon polítiko farandulero di gobernashon di tur lokual tin deber ku informashon di nos komunidat. Es mas, e falta di kapasitashon, formashon, ophetivashon di susesonan di desaroyo ta ankrá básikamente den e propio medionan di komunikashon, e transmisornan di opinion, di posishon informashon i nan inkapasidat pa profundisá den e temanan i nan a para bira un tipo di tape recorder ku ta reprodusí posishonnan subhetivo, falta di ophetividat, en todo kaso di lokual nos tur ta diskutí riba dje a diario. Nos agenda di opinion ta wòrdu determiná pa un grupo di polítiko, sindikalistanan, sierto lidernan entre komia sektor privá i ta nan ta disidí riba kiko nos ta bai papia awe tardi, mañan minta. Ora telefòn ring na emisoranan di radio atardi den e programanan en bibo, manehá hopi bia pendenan ku tur rèspèt no tin e destresa i abilidat periodístiko, ku no tin un karera profeshonal den mundu di komunikashon i pa kolmo ku ta blader den korantnan i ta risibí informashonnan manipulativo di sierto figuranan polítiko ku tin sierto influensia riba nan. Puntra kalke periodista ki ta nifiká un maneho energétiko, ki ta e problema di bono, défisit presupuestario, kiko e Foro Ekonómiko Mundial a konkluí, Cumbre de las Américas, elekshon na Colombia i tur ta keda boka abrí. Pasobra ta nan shownan ta bisa kuné defendé interesnan di tal o kual O lokuranan ku nan ta haña anochi o atardi ora nan ta na kas, na vèlt, ora nan ta dal beter òf otro aktividatnan rekreativo ku nan tin. Un pueblo ku no ta forma su mes, un pueblo ku no ta lesa, un biblioteka ku falta tur detaye di literatura sientífiko sufisiente, un pais ku no tin un teatro nashonal, ku no ta praktiká kultura global universal sino limitá nan mes na tambú, tumba ku bandanan lokal, ta un pueblo ku no por surgi. Hubentut no tin interes den lektura, un sistema di enseñansa ku ta robotisá nos hendenan i ta dei nan tur kos ta sali. Ken ku ta ta bon, basta tal ku tal no ta den gobièrnu. Nos ta vota pa kontrali na tal partido pasobra nan no a kumpli. Ora esnan ku bo vota p'e no kumpli, ta vota pa un otro. Kita te tu pa poner mihó. Parlamentarionan ku ta suponé di ta versá den literatura demokrátiko, den maneho di libertat, ku ta versá den ekonomia, finansas, ta dirigí nos pais sin tin kapasidat mínimo pa un debate riba nivel. Mi ta puntra mi mes ora nan bai Parlatino mi ta suponé ku nan lo ta pasa bèrgwensa. Un bèrgwensa olímpiko pasobra den Parlatino ta profèsornan tin den polítika, ta sosiólogonan, ta ekonomistanan, ta politólogonan, ta hendenan versá. Pasobra den Amerika Latina si bo no tin kapasidat i kapasitashon pa bo ekspresá bo pensamentunan basá riba literatura teorétiko i filosófiko, nan ta harí bo i nan ta trapá bo pafó. Na Colombia di e dianan aki tin un debate enorme a profundidat, ku sentido sientífiko-filosófiko i ku apesar di e nivel aki mes tambe tin un kandidato yamá Rodolfo Hernandez ku ta kere pasobra e ta komersiante ku e ta papia antikorupshon le haña voto. Tin práktikamente un empate tékniko. Colombia ta máksimo ehemplo den e kampaña elektoral aki kon ignoransia ku inteligensia i manipulashon ta enfrentá otro. Bo bai den Nashonnan Uní bo ta haña debatenan riba nivel. Bo topa bo ku un presidente Duque ku no heba un bon gobièrnu, un hòmber kapas, studiá, ku filosofia, ku ekonomia, un eks-presidente di Ecuador, Rafael Correa, un eks-presidente di felis memoria Hugo Chávez lesa unda ke presentá aki rueda de prensa di e ta bin ku literatura, ku buki, e ta sita filósofonan i na Kòrsou. Ki nos por spera di komunidat? Ki nos por spera di nos siudadanía? Ke ignoransia den liderazgo di nos pais ta enorme. Liderazgo polítiko, liderazgo asta religioso. Algun ta bira man blader den Beibel yama nan mes teólogo ku pastor. Grita riba esenario di Dios, trata na influensiá hende sin forma nan den sindikalismo. Nos ta kòrda époka di un Harold Cova ku tabata lesa, kapasitá, forma su mes. Un Ronchi Isa, un hòmber letrá inkreible, Boy Rosendahl ku no a bai universidat pero tabata lesa, un Onofre Becker, un Peter van der Veen, Dòktor da Costa Gomez. I bo ta haña hoy en dia hendenan gewon simplemente un franel, un pechi, un título lográ i na mi aklará, ta bai pa bo tin título akadémiko, ta bai pa bo interes, ta bai pa bo nesesidat, bo set pa konosementu, bo set pa literatura. Unda mi por yega na Kòrsou di un biblioteka, por ehèmpel, kumpra un buki di Eduardo Galeano? Unda mi por yega pa mi lesa Kumpra e buki n'e tres tomonan di Carlos Marx. Unda mi por lesa kumpra un buki di Levi Strauss? Kon nos por ta pretendé ku no tin literatura riba merkado i nos ke pende na lesa? Skolnan ku no ta promové investigashon sientífiko i filosofia. Anto nos ta kere den bai bien un diskushon riba asuntu di refineria ku 99% no sa un sekapet Dia ku nan ta papia, mi ta kuminsá fai ariba den gobièrnu bin abou. Un sektor privá ku ta pone seminario, simposionan riba desaroyonan geopolítiko, riba e klima di invershon nesesario den region. No tin un sentro estadístiko pa sigui desaroyonan den region. Un ignoransia enorme. Anto un par di bubè ku tin akseso na medionan di komunikashon ta pone tur hende pensa menenan òf tuma parti pa dos òf tres punto den kontroversia i para papia ku e kens tu kaminda sin ta dominá e materia. Mi no ta kulpa nan, mi no ta kulpa nun hende. E spiritu di nos historia ta un spiritu ignorante. E spiritu di nos historia ta un spiritu di kompleho, di set di informashon, pero mas bien set di manipulashon. Un pais den ignoransia kompleto riba tur nivel, ku un défisit intelektual, hamas, hamas de los hamases lo por sali for di abismo. Te mañan.